El triste final de José José. Esta es la historia de mi vida con todos sus pecados. Dicen que hay voces que nacen solo una vez cada 1000 años. Voces que no se fabrican, se forjan. Voces que viven. Y existe un hombre que es capaz de atravesar décadas, fronteras, lenguajes, corazones, funerales, bares, borracheras, bodas, divorcios y almas fracturadas. Ese hombre tiene nombre. Es José José. Pero detrás del ídolo había un hombre. Detrás de la luz una sombra. Y detrás del príncipe de la canción había una vida marcada por el alcohol, la traición, los excesos, las pérdidas y un destino más trágico que cualquier canción que interpretó. Hoy te voy a contar la historia de José José, desde su infancia dura hasta sus últimos días, donde su voz se apagó para siempre. Prepárate, porque esta no es la historia que te enseñaron, es la vida que hizo vibrar al mundo. Su nombre real era José Rómulo Sosa Ortiz. Nació el 17 de febrero de 1948 en la Ciudad de México. José nació en una familia donde la música lo era todo y al mismo tiempo donde todo se rompía. Su padre, José Sosa Esquivel, era un tenor de ópera, de enorme talento, pero con una sombra devastadora: el alcoholismo. Su madre, María Natividad Ortiz, era concertista de piano. El niño crecía entre partituras y discusiones, entre notas perfectas y botellas vacías y rotas. A los 10 años, presenció las primeras crisis de su padre. A los 13, ya sabía lo que era recogerlo de la calle, inconsciente. Y a los 15, su padre abandonó a la familia. Tú y yo conocemos historias de artistas que crecieron entre carencias, pero José José vivió entre carencias emocionales y eso lo marcaría para siempre. A los 15 años, José ya tocaba el contrabajo en un trío, Los Pej, por las iniciales de sus integrantes. Pero los grupos sabían, José José no solo tocaba, José tenía algo. A los 17, su voz ya era una anomalía genética, limpia, controlada, potente y emocional. Pero la vida no esperaba. Su padre terminó falleciendo de cirrosis en 1968. Ese golpe le cambiaría la vida para siempre y lo empuja hacia el infierno. Sí, hacia lo mismo que vio su padre, el fin del alcohol. Un legado que no pidió, que simplemente heredó. En 1969 deja de llamarse José para ocupar el nombre que cambiaría su vida: José José. El primer José por su padre, el segundo José por él mismo. Ese mismo año lanza La nave del olvido, escrita por Dino Ramos. Y aunque hoy suena clásico eterno, en aquel momento nadie quería grabarla. Pero José insistió. La canción explota en radio. México se enamora y nace un fenómeno. Luego llega el triste. Festival OTI 15 de marzo de 1970. Auditorio Nacional. José José sube al escenario. Traje gris, manos temblorosas, mirada humilde. La orquesta inicia y él se transforma y se vuelve un volcán. Y lo que ocurre en los siguientes 3 minutos con 33 segundos es historia pura. El público se pone de pie antes de terminar. Los músicos lo ovacionan. El país se paraliza. Pero él no ganó. Le dieron tercer lugar. Y ahí nació uno de los momentos más polémicos de la música latinoamericana. El mundo supo algo. No ganó el concurso José José, pero ese día nació la leyenda. Entre 1970 y 1984, José José vivió el ascenso más meteórico que un cantante latino pudo obtener. Canciones como Gavilano Paloma, Almohada, Volcán, Amar y Querer, La nave del olvido, El amor acaba, Payaso, hicieron que él vendiera más de 120 millones de discos, protagonizara películas, llenara auditorios en toda América. Fue el artista más escuchado de México por más de 15 años consecutivos. Sí, un gran éxito por fuera, pero por dentro José se rompía. Su vida sentimental se convertía en un infierno. Su matrimonio con Kiki Herrera Calles terminó en dramas y pleitos. Luego conoció a Anel, con quien vivió amor, hijos, dolor, reconciliaciones, divorcios, fama y caos. La fama le dio todo, pero lo destruyó, porque también lo hizo vulnerable a la traición, los intereses, la presión, y todo caía en algo: el alcohol. Y así empezó su descenso a la locura. A mediados de los 80, las giras eran interminables. José José llegaba a cantar hasta 6 noches por semana. Su voz comenzó a cansarse, él lo sabía. Entonces cometió un error fatal. Comenzó a automedicarse para poder cantar. Corticoides, estimulantes, desvelos, alcohol. A principios de los 90, su voz ya no era la misma. Luego vino lo peor. En 1993, la voz de José José se perdió. Casi la pierde por completo. Se queda sin dinero, sin casa, sin fuerza, sin control. Cae en una depresión devastadora. En 1997 toca fondo. Es llevado al Centro de Rehabilitación Clínica de Aztlán, en Querétaro. Ahí el príncipe estaba reducido a un hombre frágil, sin voz, sin poder caminar bien, sin posibilidad de cantar ni hablar. Pero sobrevivió, salió limpio y renació, pero ya sin su instrumento. Luego de esto se muda a Miami. Se casa con Sara Salazar. Tienen a su hija Sarita, pero su salud cae en picada. En 2017 anuncia que tiene cáncer de páncreas. Su voz, esa voz que definió un continente, ya no existía. El 28 de septiembre del 2019, a las 12:17 p.m.,
hora de Miami, José José muere. El mundo se detuvo, pero después vino la polémica por su cuerpo. Entre sus hijos, un drama familiar que manchó sus últimos días, pero no su legado. José José terminó también siendo recordado por las nuevas generaciones por haber sido el papá de la fea más bella, Betty, en la versión mexicana. Lo dio todo, incluso lo último que tenía. Ahora bien, José José no murió el día que lo enterraron, murió el día que perdió su voz, porque para él la vida era cantar, y cuando ya no pudo hacerlo, el mundo se le volvió silencioso. Pero hay algo que poco se entiende. José José fue más grande que toda su tragedia, más grande que su alcoholismo, más grande que sus pérdidas, y más grande que su propia voz, porque la verdadera potencia de José José no estuvo en sus cuerdas vocales, en su historia trágica, en su alcoholismo, estuvo en su dolor, en su grandeza, en poderse levantar las veces que caía. Esa es la razón por la cual décadas después, cuando escuchas el triste, lo pasado pasado, Gavilano Paloma, el amar y querer, sientes un puñal, pero también un abrazo, una herida, pero también un refugio. José José no fue un príncipe, fue un guerrero que pagó el precio más alto que un artista puede pagar, su vida entera por el arte, por su música. Hoy su voz ya no resuena en escenarios, pero resuena en los corazones de quienes amaron y perdieron, de quienes lloraron, de quienes bebieron, de quienes sobrevivieron. Porque José José no cantaba canciones, cantaba verdades, y las verdades, señores, nunca mueren. Y José José nunca morirá. Hay que ver cómo es el amor. Ahora dime, ¿cuál es la canción que más te gusta de José José? Yo soy Marco Antonio y estas son biografías legendarias.